Agartala Visa Office ni bwskango kotorma khaduma phunuklaimani mangpili kasai phaikha tang salo. Bangladesh o minority rokno satok pitok khlaijakmani bai haino hai khorang tisalaiyokha Tripura hasteni Hindu Sonaton Dhormo khlai tongnairok. Tang salo Agartala Visa Office bwskango kotorma khaduma phunukha Hindu Songhorsho Somiti ni bwkhaktwi Agartala Bangladesh Assistant High Commission Office ni bwskango phaiwi khaduma kotor phunuklaikha borok. Bangladesh o hakotorni bana opoman khlaijakmani tei Bangladesh o minority rokno khobwi Hindu rokno satok pitok khlaijakmani bai siring tonglailiya hasteni lukurok. O patimungno rwksawi mwthakna bagwi Bangladesh ni bananobo haino hor sogwi rwlaikha hasteni lukurok. Abo bai belaino tumphlalaimani mangpili kasai phaikha. Aro patithaio phai sokpaijak police DGP no khobwi naimwthang bodolrok. See, what is happening in Bangladesh is now known to everybody. As an Indian citizen, all are concerned. So, what we have done today is a demonstration against the atrocities on the Hindus and other minorities in Bangladesh, and also for defaming and insulting the Indian flag in Bangladesh. So, we have submitted a memorandum to the Bangladesh High Commission stating all those demands that they should stop immediately all the atrocities and persecution of Hindus and other minorities in Bangladesh. They should ensure security of all minorities there. And also, we have asked that they should take effective steps to punish those culprits who have indulged in this vandalism, rape, looting, arson, etc. in Bangladesh. Unruly thing which was not expected happened. What is your view on that? What unruly? Today, what happened? No, what unruly happened, we have not seen, and if it has happened, I don't know. But inside it was so peaceful. We are discussing all the demands with the High Commission people. They said they agree to that and they will send the memorandum to Government of Bangladesh. What was happening outside, I am not aware. Sir, today, what is the designation and which committee? Hindu Sangharsh Samiti. I am an organizer, I am an executive member of this Hindu Sangharsh Samiti. On behalf of Hindu Sangharsh Samiti only, we have organized this sit-in demonstration. Thank you. Bureau Report, Khumpui.